Mochamaubane ke nna ka kapa ya radio gomme o gopole fela gore le kgonne re tsamaya le Professor Moremi e le go ngaka ya borena ya setšo go tswa gona ka fa le lefaseng la ga Matlala a Ramoshebo wa kgauso le letamo ga one molato re anamela ka sona sebopego se re anamela re namela ka kae ka kapa re namela ka kae re namela ka kae all right ngordi wale ya no ke tsona dilo tše ke tsona re a leboga moroka a ke nape ke no kitimela ka mo go wena ka mowe ka baka la gore a wa nako yona e šetse re tšhabetse kudu nkore ke no kitimela ka mo go wena ka mowe ke moka ke go fe sebaka se o tamiše motheeletše go le kgauswi ke moka o re amogele le baeti ba rena ka fa prof a ke go tame malome ka kapa ga ke dumediše magoši ke dumediše baruti ba porofeta mangaka setšo bašomi ka moka ba etapele ka go fapana go ya ka kgati ke a letamiša batheeletši ba bagolo ba motse community radio station ke a letamiša balli ba ga borena ba letlilego bošegong ba lekgono ka dikgokaganyong tša leago re a le dumediša re thobela magagešo ntle le go senya sebaka re a lamogela le fihlile ke gae malome ka kapašu o tla lefa taba ya gore ka fa re bereka ka mokgwa wa mohuta mang ke ne nneta gore la etsheetša radio a kere o tla ba no ria tlipinyana ya go bolela gore melao ya radio ere fela šiwe ba fe yona malome kaka re a leboga ba gešo a gona molato le go rogile ka re ga lenana go la pitšentše go le go motse community radio re a leboga ke ngaka Moremi ke ka kapa radio ke ntate Malefo ke la ke makua ka fale ke bona ba netefatšang gore mafaratlhatlha rena a sepela gabotse le go lebelelana le seemo ge ka ba mohlomongwe se re tšwa ka diatleng ba gona kgauswi ka mo difounu di ba silente number 1 sa bobedi ga re bitše maina a dikereke le dingaka le ba porofeta ka maina mo moeng ge ka ba mohlomongwe sa le wa ya ngakeng o no ra wa ngaka tsoko le ge e le re tsoko o e fokotsenyana o se kwa kry-a e kwagala thata bjale ka maloba maina a mabenkele a dijo a diaparo ga re a bitše ka maina mo moyeng re a hlomphana ba gešo ka mo ge o nyaka go bolela o no emiša letsogo ke moka re tlo go fa sebaka gore o bolele ga re tsenane ka ganong ge ka ba go tla fihla mo e leng gore go swanetse go be le dingangišano se sengwe se re se gopelang ka mehla le ka matšatši ke gore a re duleng nneteng re se ke ra dukologa solo ge re botšišwa dipotšišo re fetole potšišo ye re e botšišang re kgoneng go tšwela pele ka tše dingwe jwale ntle le a go senya sebaka re ke tšeke ka mo ntate Moroka ke ba bapalle sengwenyana ke moka kgaetšedi a rena fale a re tamiše a tetsebiše gore ke ena mang wa ga mang o tšwa kae kgaetšedi a rena le gona ka mo go be jalo ge di fetša di boele ka mola ba re fegole le se borala ka baka la gore ge e le mampia ona re tloga re lapile emelela ruri maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši re leboga kgaetšedi ya ka le ka tamiša motheeletši la tetsebiša gore ke lena mang kae thobela ka kgašong ke dumediša le batheeletši ba leng gae ke dumediša le ntate ka kapa le ntate Moremi nna ke tlile ka mokgašong ke nna Maria Hlongwane ke tšwa lefaseng la Newsstand ya Moganyaka kgaetšedi ya rena ka mo le ena a ka napano re tamiša le ena a tetsebiša re ke ena mang ke dumediša batheeletši ka moka le ntate ka kapa ntate Moremi nna ke nna Maki Hlongwane ke tšwa ka mo lefapeng la Newsstand a Moganyaka re a leboga bana bešo kgaetšedi ya ka o ka nape wa no tšea ditaba tša gago wa diala ka bokgware a le botswerere bo bogolo re a leboga thobelo nna ke tlile mo pitšeng tše kgolo ke ne le sello ka gare ga lapa la ga Hlongwane re hlokofaletše ke batswadi ka mo lapeng a re ne le motho ka moka ka mola lapeng a go sane motho a go sane malome a re sane bo motswala a re ne selo pele nna be re tlile mo pitšeng tše kgolo go tlo kgopela thušo re tlhagetše ke mahu go tloga ka 2000 re ntše re boloka ba bangwe ba hlokofala ba le ka mo diatleng tšaka a ba hlokofala ka mo diatleng tšaka ba kgone o swara ke nna a go ne nte ba reng ke go hlapišiwa a go riwe selo wa mafelelo wa go hlokofala ka gae o mong ke makgolo a rena o a go šalang a re hlokometše mokgekolo a tlo hlokofala
o rile a re bitša ka lapeng a nrela a re ngwanaka ke kgopela o e kua motseng wa ka re o tlile ka gae ka gaka a tle mpotša gore ke tlo dula ka mo go wena ka ra ke sane motho a ke sane ngwana a ke sane selo a re ke tle ke mo hlokomele ka mo hlokomela a bajwa tšatši la tlo hlokofalang ka lona re ke kgopela gore o e kua gae lapeng la ka o ntšeela ditaola o tlo o di bee ka mo ga gago bjale ka tšea ditaola tšela ka bea e se kgale mokgekolo a robala o rile go robala ra mo tšea ra mo iša motseng wa gage re sa tsebe nto ba reng ke go laelela gore go ria jwang a re tsebe gore re ka ria jwang gore mokgekolo a gone thušo e re ka thušegang gore re rie jwang a ra mo laelela a ra ria selo ra go fitlhelela re mmoloka lebile a ra hlapišiwa re ile go fetse go boloka go no sepela go sa riwa le nto tše ba re ke di-10 days a re di tsebe re kgone tlharologa go nngwe tše re ntše re thaetša radio gore batho ba thušega re rwele morwalo wa ditaola ka kua gae nna le ka bana ba ke šetšeng le bona ka lapeng le lemsa re dulang go lona ke di šetše le bana ba ditšhuana a re ne batswadi ka moka ke abuti o fokola monaganong ke tšwele ka mo lapeng la ding o šetše ka ga magolo nna ke dutše ka gae ke dula ka mo gae ke busy ke lora mokgekolola a ntaetša ditaola tšela a re ke dikgothole bjale nna ke tse gore diriwa jwang a ke tse gore ke tlo llela kae le yena wa ba jwa ke šetše le bana ba bannyane a go no nka llelang go yena a re hlapišiwe ka kua gae a gore a go riwe selo le batho ba bangwe ba robaletše kgole bomma gorena ba robaletše kgole ngwana gešo wa ntatela o robaletše kgole ande mahu a mangwe a tlhage gabotse a mangwe a tlhaga gabotse ba bajwa mara awe a mangwe a tlhaga gabotse kore ntate kakapa nne be ke kgopela thušo gore go hlapišiwa a senke re no hlapišiwa ande ke ne le bana ba i5 ke bannyana fela 2 ye a e gona ile mo ileng šetše le bana ba bararo le ditlogolo ke fepa bana ba babedi ba morwedi wa ka wa mogolo wa ditšeng la mmabololo koteng ba reng o ja diokobatši lebile a nyako o tseba ka bona bana bao ke ba babedi mare ke nto e nkgotsišang re reka 50 ya bopi e fetša 2 weeks ke bolela so e fedile and re letetše sasa ka bekela di 3-4 mare 50 e fedile ka lapeng re tshwenya ke magotlo gombe re ne le katse ka re ga lapa ka tseo e no nyala mo kgausi le bine ya bopi ebile go ne nto e riang re re ke magotlo ka thoko ke mafele a fele a o ka laeta le bone bošego ka mo ntlong o ka se a bone a o ka tima after go tima o laeta e no ba ko di tletše ka mo a tletše maphene no ba mafene fela ene bošego re robetše o no kwa kutukutu ka mo godimo ga maseng napile ge ke robetše bošego ke lora lekgowa makgowa nkitimiša ka moraga makgowa ke sa re ke robetše ke a phafoga ke no kwa ntong ke e wela ka kua godimo maseng ke kuthu le digateledi swara ke digateledi ka kua lapeng gore go robetše ka moraga segateledi sela o no lora ngwana o monnyane wa ka next door ke robetše le yena napile ke gore segateledi sela nke ke lwa le sona ke lwa le sona ke tlo phafoga mo ke kira ke kolobile ke gore nna be ke kgopela thušo go motsola wa mokgekolo lebile a go loke selo le motse wa ka mo ke thutetšeng gona kwa mmago rena and le gona motse o re o thuthileng re leng ka gona ke nyaketše mma ka hlokofetše lebile le gona go sene tlhatlo ba no re lo tšea mobu wa mabitleng le utliša ka mo gae re no kopiša gore ba re o tšea mobu wa ka mabitleng o tlo mo tsebiša ka mo lapeng re no fitlha ba re o tšhela ka lebotleleng o bea mo khoneng re napile ya ba go mmolelela go tseba ka gae sa le re epela mobu o ka mo gae yena ba sa o tsebe motsong ene ke ne le mošimanyane wa gešo wa firstborn ke mo latelang le yena a felela ka o dutše ka ntlong sa la phasa matric
o dutse ka ntlong o no re ke a bala a re tse gore o balang wa gola a je selo o ka se tse gore bothata ke eng tšatši le lengwe kgone gore o ya go kokota ka kua gae o re o mo lebelela gore o sa phedile gabotse a se ka araba molaele kgale araba o re nna gape ke dutse ka mo ntlong ke dutse ka gare ga lepokisi ke ne casket ka mo ntlong o ska fela pele go nkokotela o tsena ka mo ntlong ke dutse ka gare ga casket ko go kwa e le kgale napile go ne le o mongwe gape wa mošimanyana ke bašimana ba itshule banyana ba babedi le yena ke disability a felela gabotse o ne happy labs o mongwe wa ngwannyana ba re leng ba babedi le yena o gola tšhelete disability kore ka gae lapeng la borena la mokgekolo go ne o tlela disability manyalo ga gona ka gae re ya modiri re no phasanyana re nnoši ke ona modiri go tloga gale go sa phela le bakgekolo nto ba reng ke monyanya a re e tsebe ande nna ke dula le boyfriend ka ke ne 15 years ke dula le yena le bile a ragaraga gore yena ka tseba ka lapeng go ba kokota ka lapeng a re tsebe nto ba reng ke lenyalo a re tsebe nto ba re go kokotela ka moka re tšhetšeng ka mola gae ke ne le o ke ne nnae ke ngwana sesiaka le yena o tla tekarabela tša gage ke a leboga ya kgaitsedi yaka o ka tsena wa hlatsela kapa wa ganetša kapa wa tlalletša and then nke le wena o re fetše o di bonang o di tsebang ka gore re ka no dula ka motseng o motee re aparela ke mathata e fela wa kry re sa bone dilo tše di swanang Thobela. nna bothata bo ke neng le bona tate ka kapa ge ke le ka kua gae ke robetše ke tshwenya ke ona magotla o le mafele a ke a mantši ka moka moreng yaka a fofa le go fofa a o itia le le teo le bolaya o ka re a no tsoga and then magotlwa ke a tšere setlhare mmerekong ka thea ka sona a je tlhare sela a je magobe a je diaparo and then tšatši le magotlwa a tlang ka bontšhi ga ona ke tšatši le nna ke swarang ke segateledi ke swara ke segateledi ke tshwenya ke monna a suthwe tšhweu monna a suthwe tšhweu mehle le mehle ga a tsena monyako ke a mmona mara ke tsore ke mmona jwang kgose ke robetše wa mmele monna o a tsena ke ntse ke robetše le boyfriend aka goba a se gona o a tshediša o tla mantaga la boraro la bohlano ke swara ke segateledi go tla ona magotla monyako ka mora ke a o bula motho la ga a tsena ke a mmona ga a tsena ga fihla fela o a hlobola suthu ya gagwe ke tšhweu o apara pakinyane tšhweu ya solalapi e telele o apola pakela o ithega mo monyakong wa fihla o a nnamela and then motho la ke re ke a mo lebelela gore ke manga ke kgone mo hwetša nako nngwe motho o tla ka serithisa ngwana ko monnyane wa 2 years ke ile ka tepona ke robetše le ngwana ka wa 2 years gore jwang ga ke tsebe and le gone ke tlela ke segateledi mara ke robetše le ngwana ka wa 2 years a ke re ke a lebelela a tla bua motho a tla gape a tla ka morithi wa malomaka o ba reng ga botse ka mohlogong malomaka a bua le ena re a the same story ya gore yena o atla o robala le nna and malomaka yena a tsena monyako o tsene ka lefastere kana ke mo ponong ke robetše o bona malome ya go o bona malome mo thušitše o nyakile gore o bona monna sutu e tšhweu o nyakile gore a bja le o ntateletše jale ka mokgo o bonang malome ya go ga a tsena ka lefastere a tlo o tsena le wena digwareng ke ka mokgo o bonang monna sutu e tšhweu ya okay mara o tsena monyako malome o tsena lefastereng ngwana yena a ke tsoro tsene kae ke no bona tšhetše ke robetše le yena ene ka nako ngwana a robalang le nna ka yona ke ge mogala bja ka thomo a re wa kgwatha ke a roga jwale ke a moroga ke mo felela ke pele kore wa ntshelekiša a ke nyake go lo mmona ke kgone se mmolediše be ke ka moka re phela ka moka lebaka ga ke le tsebe ke no kokomoga ntle le lebaka ke ntiragalelang monno wa sutu e tšhweu o tla a swereng ga e tla o ne o tla apere ka mokgwa apereng ka gona ga a fihla o fegolola jase ke moka o ja digwara wa tsamaya goba wa patlamanyana sebakanyana immediately a fetša wa tsoga wa tsamaya ka baka la gore ka le leng letšatši ke le kare ke le boyfriend a ka re robetše gana ka morumong a tsena yena boyfriend e jile digwara gana ka mokgwe di jileng yena a tla ka moka moreng ya ka go ne golf stick ke beile ka mfasa gampete boyfriend a ka sanka e bona ke a gale ke ne nayo
wena o ibeile gore ke ya nna go ke no dira. e beya Okay. ke ile ka e topa ka no e beya tšatši le re robetseng a fetso le tso rialo tsona dilo tse tša gage yena monno wa mmona yena jale le yena ke tse gore ba lora le yena a mmona napile ga a tlo mmona nna ke robetse ga ka tswara monno la ga a fihla ore o leka go lwa le yena gore a kgone go fihla mo go nna yena monno wa suthetšheu ba swere ntola sentša mokonke ka yone ye o ibeileng ka mofase ga e swere ke motho wa suthetšheu okay and then yena ntola sanka e bona total napile monno ka thomo balo ke a mo gore mo torong wa go elela wa lla ke a mo tšhikinya ke re e gane go riagang a ntlhalosetše ke re gape nka soro ba lo sampotse gore go diragalang ka wena wa thoma wa tsoga ntlhalosetse gape ke lorile ntho e soleso a wa ra e tlogela ka re gape nto bolelang ka yena e gona ka mogae a re e ntšhe ke e bone ka tšhaba o swara ntoela ka boka la gore yena o tlhalosa gore o bone motho a e swere ka mo šupetša ka mofase gampete ka re šeetšee o e bone ga e re wa e lebelela ntoela ke yona e la mothola o suthetšheu ba e tshwere gape morwedi ya ka wa mathomo re ile re robetse gana ka mokgwa re robetse ngwana ka o robala ka kamoreng ya ka ke robala ka kamoreng ya ka monna wa suthetšheu o tlile ga e tla ngwana ka wa mmona ngwana ka kware wa bontšhiwa ke kgone go kwešiša cause go bontšhi lo tše ntšhi yena wa di bona wa mpotša motho wa suthetšheu ga e tla o tlile ka thipa tšatši le leng ka mokgwa ngwana ka mmono ngwalela o re ba a sa re wa ntlhaba o re yena a swara tsogole ke ka mokgwa ntlhaloseditšeng a re o swere tsogole and then ge o e tswa mohlomongwe tenyakela tša bophelo ba re ke mang monno a ba mpotse gore monno ke mang ba no mpotsa ba re gone monno ke phelang le yena ke kua lapeng diaparo o a tšhentšha goba o ne o tla apere diaparo tše one mehleng a change gape moroka story se taba tša ausoki re ile re ba le motheletši le molli o mongwe gona mo nnete ola o be a etla a apere sutu ka brief case Yeah, ke a ga a gopola. fitlha a beya brief case mo godimo ga headboard ee ga ne banna ba ba dia jwang a change diaparo jwale o šetse o tlwaetse wena gore go mmona mo ponong šetse o ne o tseba gore ke lona mara ke no robala ka go tšhaba ke fela ke no tethega ka ela gore ka mo ke ga magolo a ka o ntšheile ka magone e ke itšhabang o nretse a re yena le ga a ka tlhokofala ke re bantse a bajwa re phela ka moka a re ke tlo go šireletša o šale o tlhokometse lapa lela laka so ke no dula ka ela goreng batho bahu ba re ba tlhokomela ba tsoa ke no dula ka eo mara jwale o go hlokometse jwa monna sutu e tšhweušo ke ile ka tswa ge ke tswa ke ya bathong ka ntle ba mpotse ba re mokgekolo a robala ge a fihla ka mo lapeng la gage ga fihla mo gating mabone a timile yena o bona lapa la gage e le lerope ke leswiswi so motho a ntšhireleditšeng ke mogala wa gage le tate mogolo wa ka o nna ke sa mo tsebeng ba re tate mogolo wa ka ke yena a ntšhireletšang o ke tima bošego le mosegare ka pere o nthibela melekong e mentšhi le gore sentše ntlhagela right go lokile bana bešo manyana wa buti kwa mafelelo ke fihla ka kua ke kry-a o botse lepokisi ka moka a bula lepokisi lela ke ya mmotšiša gane gore empenene o re a wadinya ke wena ke re ke tatakao tswa ka mo kore ka tlala ke letšhogo le leng ka kry-a le maoto a ka le matsogo a thothomela ka tloga ka o dula stupu ka lla ke nnoši ka o bitša ngwanyane wa gešwa ntatelang ka re tlamo a tla a fihla ka kua ka re gape nna ke tlaba ke penene ka mola o botse lepokisa ke tse gore go riagala lapile re dutse mola re a kgotsa re tse gore re ka riaga lapile o tlo tšwela ka ntle o se re tšhaka se eno gotse ka mopotleng wa mpitša mmago mosesi kane nna ba nrumme gone ngake nngwe nrumile o bitša kgaijedi ya gaba ke ba babedi wa thothomela mošimanyanong gone ngake nngwe e mpiditše e re ke tle ke ntšhe ntata monwane wa bo 7 ka re monwana wa bo 7 napile leušaka gore ba re ke re ipe ke ntšhitše ona swantse ke ntšhe wa maotong fela ke nokwa ke thothomela mapele kore ke 7 ya mo letsogong Ya bofileng. le 7 ya ko lotong o re ya malotong yena o rile a mo lebelela o bofile go e ntšha a re le meriri a tlhogong ke re ka re ane meriri ba se ne meriri re tlo motšea jale šetse e tlhogile na gore yona ke feditše ka yona ke kgopela o tlo nthuše ya maoto ke ra wa ka mokgwa ba go romileng feleletša ke tatago nna gone ka mokgwa nka se rie nto tša mohuti o bo re o rumile ke mang a re re nyako senya letšwa ke letšwa la eng ka re letšwa nka be re ile kua be le le gona gone jale bana bale a re fetšwa poloko lebile a rabolaya le bona selo re no ba rela ralo tlo šala le tlhokometše ka mona ba re re tlo šala re tlhokometše a senke ke ba le bothata
ke no kwa ka moo ga abuti ba re ba šitše ba rekiša di-tv tša gage le di-fridge and a re kgone ba kgwetša gone jale Mama, fela gona mo o na le bohlatse ba seo se bolelang, ke ne le bohlatse ke mmone straight and then WhatsApp bo ka re ke swara ka boroko bole ke phafogile gape tabo e bolelang a senyane ma wa tseba gore go swara setopo ka tsela ye go sa nyakegeng ke molato mokaka ee o le boditse gore ngaka e be e nyaka dilo tšeo ke ma a re botša gore ke mang re kua ga ga bojane fes a go ne taelo ya gore ba re tsamaya go ripa monwana wa stopo o tle le yona mo e o iphuthetše ka gare ga tšhakasa nokela ka potleng monna o banna o ne sebete o re gore monna o kgatha papa go menwana and then monga motho ba driver hash fru ga etla le mmotsa le re bula mola o butsi le yena a bona gore monwana bosabena o gona a se a bula o ntshepiše o nretša re nna ko nkabe ke ile ka tlhaba mokgoši nkabe ke ile ka tlhaba mokgoši batho ba ntlhakodiša ntho ke e bonang ka ra senke ke e ba le maatla gore no nka tlhaba mokgoši be ke tšhogile and go ra gore abuti ya lena o robetse ka diphatse tše di shotago ee a pento ke molato mogolo motho a dirile nto batle moswara a gone gore motho a ka fiwa taelo ya gore a ye go tšea diphatse tša motho e le ge ba re ba alafa motho e le ge ba re ba nyaka go rialetšwa stopo ga se go batšwe go gobatša stopo ko go tepakela maphodisa a legole le wena a gone gore le ge e le gore mama ka kua gae batho ba gona go šetše wena o tupona ba le ka ge o le o mogolo ba gelwane ba gona nke bo ba botse semaka se ke semaka nto e diragetšeng go jala le tsebe gore ba go bereka letswa le ba le bereka godimo gang yeki ba nyakega motho a dirile nto o a nyakega tla re botse re lotse o ba diša kae ke ya mathomo ya bobedi le swere ditagola ka kua gae ke tša mokgekolo le dula ka lapeng la mokgekolo ee mokgekolo o robaletše ga gabo lena ee di swanetše di boele ga gabo tsona potšišo kore ka lapeng la mokgekolo go ne mang go dutše mošimane a sa itekanelang sore ka se tšee ditaola ra di bjale motho a seng a itekanela go bana ka ditshuma go ba ka di latlha morao mogolo wa mokgekolo o kae go kwa ka bane bana ba bararo ba hlokofetše ka moka barwa ba bona barwedi ba bona a tlo hlokofala bakgekola ba re botša ba re bane bana a senka sa le rena re go gola swa senke re no ba bona motho a leng ka mola ke mofokodi goba ke re ke mogolofadi o e leng gore o ne bokotsi ka gare goba ke mogolofadi wa e leng gore o kgona go ka kwešiša yena a kwešiše selo ene o ne le bokotsi ka re tšatši dingwe kgone ile a rema boyfriend o ka lepaka jalo wa e le motlogela a dula nnoši motho wa mokhutong yena kore o ditše le o a bereka o bereka e le mogolofadi o ke ngwana sesiage o dula le yena mara a dule le yena full time go bereka mang gare ga lena sese e be go tlile jwang gore a reme boyfriend ka lepaka boyfriend ba intatelela ka mokae ka moka magekolo go hlokometse nna le yena o mogolofadi o dula nna go hlokometse nna so o be a go gala gore a ke nyake banna ka mo boyfriend e benketetše so gantšhe ge be re fapana before ba ga RDP ke before ba re agela RDP ka ma RDP go dula yena gane jwale before ba re agela RDP ge e le ka moraka e be e le ya gage gantši nna le boyfriend ga tlile ka gae re fapana e be a rata o mo tsenya ka gare a ra go nonto o ntirang yona go a swana maloma go a bajo gane wa mokwa boyfriend ya gago ee gane wa mokwa
napile ngwana ka ba sa ne ma 2 months 3 months wa lesea o mogolo be a tša go bilenyana tšatši le leng furuga a tsoga ya mmerekong o tšo ro balla gae furugo sentse a tsoga ya mmerekong ga re o bula lebati o kwatišitše ke mantšwela e be a bolela ka yena o mo kwele ga re o bula lebati wa tšwa furugo a sepela a mo re ka lepaka tlhogo ga re wa tšhaba meite ya menwane ya tswa le yona monwana wa tšo o no ngathega mara le bothata ba go ngathega menwana kua ga bolene boyfriend ya gago yona e thomile malome ene go telela malome ke go telela ratswale ene o ka se telele ratswale ka ga gage wa ikušiša o mo thomile yena o mothomi o mo thomile ye ke ya boyfriend re tšhaba go e tsena kudu re kuša gore le e boletše selapa taba kgolo ngwaneso ke monna wa sutwe tšhweu ke tokološi ke mafene ke dikatse ke bothata bo bogolo ba gore lene makhu ke bothata bo bogolo ba gore le tšo senya letšwa le le sa tsebeng gore le tšwa go senya ke ngaka ga mang ene ke fela pelo nna o swanetše o fele pelo lebaka la gore o fele pelo ke lebaka la gore gantši ka lapeng magagešo ge ba re beetše melaba ya go etša yona ya gore o no kry-a batho ba fela re bona ka go se lokele ke selo re bona ka go hloka ona manyalo re bona ka go hloka mebereko goba re bereke re seke ra bona nto re e berekelang lapa le e leng gore batho ba le eteletše pele a le lokele ke selo lapa le la bolena le nyaka go lebelelwa ka gare ga lona le na le leswiswi la ditaola le na le serithi sa mokgekolo ga re ye mabitleng ra ya go tšea mobu ra o nokela ka gare ga lebotlelo ra tla ra o bea ka mo gae a e diriwe nto go swana leo ge re nyaka go tsebiša modimo ga gage re malata ka pudi ra mo roba jaaka motseng wa gage ra tsoga go sasa ra mo tšea ra mmušetša morago mo abeng a le gona re mo tsebišitše tsela ya gore ge a tsoga a tsebe gore lapa la gage le kae lankwešiša mathata a lena ke a mantši ene ke a kwešiša le re batho ba robetše fela a sesi a dithokolosi re ka solva a se bothata thokolosi e no ya gore re yo nyako tseba gore e ka ntlong e sepela le yena ba e hlamile ka moriti wa mokhuo mofe mo familing wa e ba mo romela ka yona and then ra tseba gore re e tloša jwang a se bothata yeo for dikalafi bothata ke bo bogolo ke bo madi a tšhologang o bona o wa go ria gore le tšholle madi a stopo ka gare ga lapa o le baketse bothata e ka no ba papage mara ga se papaga nnoši ke papago ke malome wa batho ke ragolo wa batho ke rangwane ya batho ke ramogolo wa batho ge wena o titirela dilo nonnoši gopolela batho ba bangwe ba e leng gore ba amana le mohuo ke papage o lekile go ema fela ge re ya dingakeng tše dingwe tše e leng gore dingaka di a re botša a re no thoma ka go di pheta re ya di nyakišiša re ya di lebelelišiša ra di bona gore di eme jwang gona ge e le gore ngaka e bolela nnete e nyaka go thea letswa ka go ripa monwana wa stopo wa ya sa tla o ripena a kere ke yena ngaka ke yena a tsebang gore letswa le beiwa buang go nyakega eng wa ya sa tle yena a tla ripe monwanong ngaka e rileng taba tše e tlo ba ka gare ga bothata ka gore monwano o wa nyakega setopong ga go bapallwe ene ke bolela gantši batho ba gešo ge le hlagetše ke makhule ka gare ga leswiswi se dumeleng le seke labela dumela ge ngaka e re tšea letswa šileo ye go le bereka godimo ga setopo a o tsebe go bereka letswa nna ke leso ke trainne gore mokhu o berekiwa bjang ke a tseba gore gone mokhu e leng gore ge ke mo lebeletše so a go nyakege gore ge ke bereka mola go yena mo gongwe ke re
ke tla mo fa letswa goba ke re mo gongwe ke re ke tla mo robadisa ka taelo e rileng mokhu o bolela le motho so mara dilo tseo ka ge o se wa di-trainer wa rutiwa ka tsone o ka se tsebe o kgona gore o ye kua gore wa go bereka mokhu o ne o makala mokhu o mmerekang a kokomoga o tshwanetse o tsebe gore mo nka se beeletswa mo go ne nto e tsamayang mo ene mokhu o ka mokgo mongwe mama ge mokhu a nyaka letswa wa le boja o thoma go tshwenya ka letšatši la robetseng ka lona o thoma go etela bana ka bontši go bontšha gore ga ka robala o thoma go bontšha batho tsela ya gage gore ke sepela kae wa le bontšha gore mo ke nyaka eng ge mokhu a se a robala o tlo le boja mara ya gone gore ba re o ripa bakhu ba ga bo re na menwana re iše dingakeng a ke dumelelane le se dingaka e leng gore no ba botša balwetse gore ba se dire ke phoso e kgolo kudu nto eo le ge ba ka go botša ba re letswa leo ke poo le ne maatla se ka ba le dumela se ke bo wa tsoga o le dumetse gopola gore mo bophelong o ya ngakeng wa thušana le ngaka wa fetša wa tswa bophelong ba ngaka ge o tswile bophelong ba ngaka e šala e dirang ka monwana wa papago ngaka e šala e dirang ka meriri ya papago wa e swantse go tšeiwe meriri le menwana e išiwe ngakeng a ke dumelelane le seo mama ntho e diragetšeng a se yona total a se yona ee so lapa la geno le hloka thušo le lena le hloka thušo ngwana malome a lena wa nyakega ntate Maubane wa nyakega ba tla ba re botse gore bona be ba e bone jwang ke ba boditse go tloga tšatši la mathomo gore ba ba nyake be ke rile ge ba sa ba kerei ga ba tlo tla mo pitšeng tše golo up until ba re kereela bona so ya ba gore ntle le bale go a hlakiwa mo and then go ka ba jwang ge re ka go ka tšho go thušwa bona ba le ba nyakiwe ba ba phela o e bone gabotse ba a ba kry-e taelo gomme ge re thuša ba go tšwe molaetša wa go ya go kgopela ba le semmušo ge ba ka gana re tlo feleletša re involva maphodisa ka mogare ga tabe ge ba ka gana a gone setho sa motho se swanetše go dula ngakeng a se gona ebile le molao wa bongaka ga o dumelelane le dilo tšeo mokhu o a berekwa ba gabo ba le mo a thegiwa ba gabotse mokhu a ya go tethobalela ka kgotso and then tše dingwe di a tšwela pele tša bophelo mokhu a tetwela ka mokgwa a tetwelang seng gore a go batšile so re tlo efa lena ba family ra tswa re thuša lena ka meliko le sepelang le ona mathata le sepelang le ona ngwana malome ge e le gore yena o nyaka go šireletša seriti sa gage ke gore a tla bolele nnete gore nna ke rumile so and ngaka le yona e tle bolele gore wa eng e be nyaka menwana so yeo re le fa yona ba family le mošato wa mo letswang mara for dithokolosi maswiswi dikatse mafene dilo tše ka moka di le tlaišang tšeo re tlo le thuša mmakhu a bileng gona ka molagae a semaka re tlo le thuša go bušetša mobu ola wa mme mo mme a leng gona re tlo le thuša go tliša mme ka gae go le bontšha tshepedišo ya maleba gore motho re mo tsentšha buang ka gare ga lapa la gage motse wa begiwa badimo batla re tlo le thuša gopola gore a se mme a nnoši a swanetše a tsebe motse wa gage mme o ne magagabo go bohlokwa go bega motse gore le medimo e mengwe ya gabo mmago le ya bopapa go le na itsene so ge re tšea mobu wa mme re o tšhela ka gare ga lebotlelo re a tetswalela rena ka borena re a tetswalela gona manyalo a le a nyakang le tetswaletše mebereko mebotse le tetswaletše banna le tetswaletše a gone nto e tlo lolokelang so le swanetše le bule le bušetše se le se tšereng go mme and then le hlape gone gore dilo di senya ke thokolosi gone gore dilo di senya ke leswiswi ge e le lentšhi mo go wena gonjwa le ge nka go tswalela ka gare ga room ya leswiswi ka tswalela ka tswa ka re ke kgopela gore o tope tšhelete ka moo gare ga room eo ka bea tšhelete a sebo ka se tope
gobaneng a o bone so apola leswiswi ya leseding o kgone go bona tše botse tše dinyakegang tenelo tša lena di tlo loka wa ikwešiša ene ye nngwe gape malome le mošaileng ka gae le reng wa bajwa tše malome le moišeng mo a ka kry-ang thušo motho wa go bajwa a ka tshuma ntlo motho wa go bajwa a ka timela mo a re bakela mmereko wa re tlho re ya meropeng re nyaka ba re nyakana le ena malome ga a kry-ang thušo bolwetse bo okobale malome a tla kgone go nyala mosadi o e leng gore o tla kgona go šala lelapa lela wa ikwešiša basadi ba gona ba ba tikemišeditšeng go dula le banna le ge e le gore ba ba bona gore ke ba fokodi go bona mosadi a kgona gore nna ke a dumela gore ke nyalelwe lapa fela ge e le gore rena ba gabo molwetse re tšea maekarabelo godimo ga molwetse a borena jwale ye ke ikwešišang ke gore le tlile mo ka lebaka la gore le nyaka thušo thušo ke ye nna ke le botšang kere ke tlo thuša lena and then ya malome ya dulela fase ke family and then ra bona gore malome re ka mmea ka e plekeng ye safe ya gore a phete ditaelo go ne malwetse a mangwe a go latlhegela ke mogopolo ga a šetse a go baditše mogopolo le ge re ya ngakeng tša Sesotho motho wa gona a nape a fola ka 2 months 3 months o swanetše go fela a tšea ditaelo bolwetse bo bontši bo ya gobane ke kgale bontši bo mo gobatša wa ikwešiša so lena ke tlo le fa thušo bakhubala ba robetšeng ba ba amanang le lena re tlo ba fa thušo ge ba family ba šetse ba tlile ke re tšhaba go go bereka le bitla la motswala ba bo motswala ba sa tsebe then re tlo bona re bereka jwang malome ka kapa o e bone ga botse lena e tlang le kreye thušo tše dintša dilo di diriwe lena le ntše le kreile tšhireletšo ke ba o ka bolela le bona malome ka kapa no a nna ke kwele moroka ke ga botse ke kgotsofetse ya mara ye ya gore mangaka a borena a tšee menwana batho e yona a ke eme le yona ya go sana le se sengwe se le ratang gore le ka se fetiša pele ga ngaka ntate ka kapa nna ke tshwenya ke maoto ene ke tshwenya ke tlhogo a ka e nyake ke rempa a e nyake sneifi ga e nyake selo e kgone ntitea mo e leng gore ke kgone go bona leswiswi ke be ke kwe o ka re mogekula ke tsore ke mmeile ka mopelong goba ke a mmokwana o ko ka re wa mpolediša mara ke mokwe and nako ngwe ke kgone gore ke apeile ka mongwakong go no feta moritha motho goba ke ntse ke dipitse go no feta moritha motho mo gausi le nna mara ke re ke a lebelela ke bone the same thing nto ngwe le ngwe le ngwe e felang e ntiragalela gantši moredi ya ka mathomo ya mo diragalela and then tšhelete ka ke a e gola mara a ke tsore ke riang ka yone ge nka no ntšha kare ka cruisera ye nngwe e ka moka eno sepela ke tsore go riegang ka bua ka rekela motswadi ya ka Stan tene seo a ke tse gore sale ke no se reka ke ria terata mara ka fa ka ya di-sef terata ke e beile ka ngwakong mara ke a palela ke go ka enokela ene ge ke swara tšhelete ke fela ke re ke tla re mola ke e jele ke feditše ke gona ke nagana go dira ntho nta mogutong ke nagana gore di wela ka gare ga tšela ke mohlaloseditšeng a ke re lapa ge batho ba le sentše o gata tše di sa nyakegeng ka gare ga lapa o tlo bajwa go dula ka gare ga lapa le e leng gore batho ba go thietše lona o ka se be le bophelo bo bokaone ene o ba na le go fela pele so o tlo feletse go batša motho ene nna le sesi ka mare kwane lebakang a ke tsebe le ena a tsebe se se lebakang nna re kgone go fetša 5 years ka moka re sa boledišane 5 years wa lena yane ke mo godišitše sa lo monnyane mmaga a mo tseba le mo le sa boledišane le gone jwatše o kgone go nyaka motho a mo hlokomelelang ngwana wa next door yaka wena o le gona ke le gona ka malapeng mare ke kgonne mo fepane 2 months go moje ka re o ya go fetša 2 years o fepa ke ba bang gore re fetana mo pateng ke a re tsebane le ge re le toropong no fetana o mongwe ya kua o mongwe ya kua a leje ke ditlhong nna mpabiša pelo ka baka la gore ke mo godišitše ke ngwana sesi yaka ke mo goletše tšhelete ya di-offene be ke le motlhokomedi wa gage ande le ke ba babedi o mongwe ke ngwana motho le nna le yena o kgone go tsena mo next door ya ka se ka mpolediša ande stene se ke bolelang ka sona be ke ba golela tšhelete ya ditšhuana ke nyaketse bona a ba tsene a senkela baka tšhelete ya mphiwa fela awa bothata bo bo thoma gone jwatše nako ke sa ba golela be go le kaone
mara ke rile go nyaka stene ba thomo go gola ba o mongwe a bereka o mongwe a ya kua o mongwe a ya kua lebile a re tsebe pakwa ntsheng tšatši le lengwe o no re wa ria o re tlo go bolediša šule o re wa moduma a sa tla kua tlase o re tla tsena o no feta ka tsela o kry ke moduma ke gore pelo a ka e baba ke reng ke o tla re tameng a no feta wena nkane o sa re tameng ko gore yena o tla kgomola a ke re o feta nna o santse ano o dumediša nna mmage mara wena ga a sa dumediše wena wa o sa dumediše o kry bana ba ka ba re sese ya rena šulo wa feta wa rotoga ke re ke mmona a sa tla kua nna ke re o etla a no feta ka tsela gomme o sa tsebe sebako le stene sa se bolelang o nyaketse ke nna o kgauswi le nna be ke tloga ke re o mpatametše ka bokgauswana re tla kwana ka kwa bose motse wa tšwela pele wa ga Hlongwane ka re ne re nnoši molanyo stene re leng ba ga Hlongwane ee ntona gane wena o bereka bua mona o sa borelediše sesego mara wo o ne le bothata le kgang o na le yona ao ke ne kgang ee o bone mahlo ao o kare kore motho gore a dula a le redi gore o ka se mpotse so wena ao ke ne kgang gore re ke sekobo gore re o sekobo bone aowa mara ntona re kwane gane o bereka buang wena le sese le sa kwane ene ke mmangwanage a tše dintše no ba dikgopi tšao kwa mabarebare nako ngwe ke mo lebelela ke no tenega gore fele ke no feta gagwe ke sekatse mabarebare wa kwa ka batho fela goba ba family ba batho fela le family ba reng a gore go no bolela dilo re le ka moka gore tše dingwe dintiragalele mohlomong ke le ka gagage tšiki dilo tšela di tletše moki di a trend and ka nako yena wa di tseba ge di fihla go nna bale ke di tšea ka sefega a nke le fapana go fihla mo le kgonang go swarana ka matsogo a ile a riaga ga tee kgale ne o ile wa mo fatša go ja bogobe ga tee o mo felang o ka itia mmago mara a ke tsere bo go riagambe ke no tsena ke moya gape ene nna a ke nyako kgopišega ke re wa ke lone ne enka walo ile itia le morwedi yaka a ke kgone ke ne enka o itia wena ba itie le morwedi ndona gore o re o itia motho le mmage mona ntela ke tsore e tlile jwang mara ke bone šetse e regile jale sebare yena a o fele o mo fatša go ja bogobe aowa be ke iteola mathomo o ko momsa ola mathomo nna o šetšang titeile le ene mangwale sebara a itia wena ee a itia mmatswalaga ee a go itielang a re ke tlhakiša mosadi ya gage nna ke tse gore kang nna le mosadi wa gaga lebilang ke ba re ke a mo roga go ba riang aowa le mathata a bolelang a re nna o kwa bare o kgone o tla kua go nna nna anke a ntlhalosetša taba ja go tlhalosetša bana ba baka nna anke a ke tsebe selo ka yena ka re a re boledišane ke tlo bolela taba ja jang re sa boledišane ee no mara ke nagana gore moroka taelo tše ba tlabeng ba diphetha mola ke nagana re no ba moya mane wa foka mane e no ba moya ntate ka kapa nna ya mafelelo e ke nyakang thušo go yona ke ne morwedi o mogolo wa mathomo be ke mo lebetše o ne bana ba babedi ke ile ka kwa ke bitša ka maphodisa ba re ke tle ke tšee ngwana wa 2 months a mo lahlile ba mo tlhatlhetše ka diseleng e ke mo tšea mola e ke tlo botšiša a tlo tšwa mola ba montšha a se nyako o tseba ka ngwana re ra botšiša a nyako o tseba ka ngwana e ke re ke a nyakiša ka yena a dulang mola koteng ke kwa ba re kgogo ga diokobaki ande tabe le yona enkopiša tlhogo ga kudu-kudu ka rone bana ba babedi lebile a ne taba le bona karata ya bona ya sasa ya bana ba itshwere ko wena be e swere ke yena ke feditše ke ile masešolo keng ba itšhentšha okay ya ke nagana gore e ya ngwana go kgoga diokobatši ke tla le nyakela mo re ka mo išang gona and then a kry-e thušo a kere ya a se mokgwa o mo botse wa gore mme ba be le bana ba ba lahle ya so ke tlo dula fase le lena magagešo ra nyakišiša ra bona gore dilo di eme jwang ke kgahla ke gore le kgolle le tlile ka moka ebile le nyaka thušo le balantšhela tša morago tša gore le ile la rianang a kere and then re tsweleng pele le kry-eng thušo a kere ya so lena le re emele ka mola re tlo bolela le lena thank you mo bophelong o nyaka mogwera yo ka motshepago ke rena mogwera yo motse community radio station ke mogwera wa gago wa potego a Navara
a homolela re leboga motheletši wa motse community radio gona fa le go 96.3 FM a metsotso ke e senyane fela go itšwela go area lesometheke gore 9 minutes after the hour 11 o'clock. a re a leboga ka gore yalo moroka balli ba rena ke ba ba gorogile le ka no ja sebaka se mongaka la ba amogela semmušo a le go batamiša prof a ke le tamišeng magagešo batswadi ba ka re leboga ge le kgonne go fihla ka mokgašong le kae batswadi rona re ka ra lena re gona batswadi malome ka kapa a ba nape ba re fe o ba fe melao ya radio ke ba ga mang ba gešo ke ba Ngobeni ke le tswa kae gae Motateng le tswa ka Motateng all right re a leboga magagešo difounu a di beng silent ke gona ka motse ka mo community radio station nna go lapitšentše kgolo difounu di beng silent a re hlokomeleng gore re se ke ra bitša maina a dingaka le a ba porofeta le dikereke ka maina ge ka ba mohlomongwe sa le wa ya kerekeng eno ba go rawa ke mo ka ra ya kerekeng tsoko ra thušega ra ya ngakeng tsoko ra thušega ra ya moporofeteng tsoko ra thušega se sengwe gape ga re tsenane ka ganong ge go ka fihla lebaka mo e leng gore re swanetše re go be le go se kwešišane kapa go ngangišana ga baiti ba rena ka fa se sengwe gape sa mafelelo se e leng gore ebile setloga se le bohlokwa kudu ba gešo re hlokomele mpolelo maroga kapa ke re mahlapa ga a nyakege go ne le lentšu le leng le wena go lentšha o no kwa gore mo a ke bolele gabotse re hlokomeleng gore sealemoya se se theletša ke batho ba bagolo le ba bannyane gomme ka gore yalo re gapeletše ga go apeša polelo re hlomphe ka mokgwa re ka kgonang ka gona gore lentšu le lengwe le lengwe le le tšwago ka gare ga sealemoya ge le fihla tsebeng ya motheletše le seke a la lomela ke pota ka fa maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši ka nnete a re a leboga mma gorena le ka no tamiša setšhaba le batheeletši ka moka ka kakaretšo kua gae la tetsebiša gore ke mang wa ga mang o tšwa kae tate le ena a die jwale le kgaitšedi ya ka a die jwale ke moka mma gorena le re fegoleleng se borala thobela ntate moremi le ntate ka kapa thobela mama nna ke Nkgokeng Ngobeni ke tswa ka mo Motatema tate ke mang sa mathomo ke nyaka go kgopela gore ke se ka išwa moyeng all right tate o kgopela go se išwe moyeng go ra re tate o tla re šutelela ya pele tate a ka bolela tše ntšhi re tlo kgopela gore a re šuteleleng then a sewana wa ledi a re a leboga ka a go realo motheletši wa motse community radio gona fa le go 96.3 FM kgaitšedi aka nke le no tetsebišang fao gore ke mangwaga mang kae ke moka mma gorena a re kgoneng go tsena ditabeng thobela dumelang ke nna Kgotlelelo Ngobeni go tswa Motetema a re a leboga mma gorena le ka tšwela pele ke moka la re solela tše e lego gore di tloga di le tshwentše kudu gore le be le fihle mo pitšeng tše kgolo nna ke ne mathata ntate ka kapa le ntate moremi jwale ke bone ke hloka thušo ga ke bona ke bogetše bana ba batho ke thaetša bana ba batho ba hwetša thušo ka bona o ka re le nna ke ka mo ke tlogo hwetša thušo ka ntse ke bile le mathata kwa morago ke tšwago go tloga ka 2012 ka hwetša madi a gašitšwe moraga go koropa madi a le ka hlabega ka baiwa ke tswile ga fa ngwaga ka moka ke le monageng ke segae ke baiwa ka kudu right ka ba kaone ka boa go boeng ga ka 2016 ka hwetša nama e epetšwe ka mo jarateng namela ga ke epolola ra hwetša ra e lahla ka gare tsena kerekeng be re le kerekeng e itšeng ra hwetša ra e epela ka mo morago mara re sa e felo re sa e ria selo
go ya a hwetša tlhogo e epetswe gante nna ke re ke gogo gante ke tlhogo a pudi e repile nko ene sa le fresh mama ema madi a wa kra ga shitšwe kae a re a gašitšwe mo stupung ka lapeng la gago ka lapeng la ka a ke bitša bana ba ke re mpontšheng mo ba re ke re keng ba re ke madi ke re mose ke ntwe ke e bona re lebelela re hwetša gašitšwe ka moka re sa jofa ka dilonyana tše tša bona ke re ke tloša maragale dilonyana tše di fakilweng ka montle kamo go šala o bitša bana mogala bo ba le ka yena mogalabi ba se gona ba le mmerekong bjalo le gona ra se ke ra etšeela tlhogong ya ba go tlhabega ka baua go tloga mo ra tla ra hwetša ena tlhogo moraga go hwetša tlhogo le yona ra fo etšea ra e lahla ka morago ka mamogalake ka gare le kgauswi le sethogo goya ai a ke na bophelo batho ba modimo lapeng le ke leng go lona yo mogala yo o dule ka lapeng ga le manarialo a sa dula ka lapeng o dula gona mola mara ka kwa godimo ke tsebile ke mogala wa ke mogala wa ka o ba lefa ke tsebile alright bale ga re kwane kore ga nka fore bopi bo fedile go ba se seng se fedile gona bjale ke na le kgwedi ke sa mmolediše ke thoma go mmolediša mo lekono a ke mmitše e ba kgaruru engwe e furufuru ba le batho ba ga morentate moremitla le nna moleng a ke tsebe se se leng ka ga e le gore diloši dio di a epela ke a nagana gore mo gong tše ding di epetše tše ke seng ka di bona ke tsona di tlhola go mpherefere o ka re le bana ba kwane bana bophelo ene bana ke a banyalwe ke na le dikgarebe tše nne le masogana mabedi segwana le ke number 3 go nyetše lona le lona a lahla ba lentšhitše magadi kgarebe tše ka moka di sa fulo o dula di na le bana go na le gore ba fa bana go na le gore ba banyale bokampane ba tlogele bjale ke bothata bo boleng ka ga ka mpherefere kwano bana ba ntsogela maatla a gone gore nka re bana nke re dule mo re bontšhaneng a boa kore ela o tlongwang a ya kwa ele a ngala ya kwa ele a bolela ka mokgwa a ratang ka re bolela le thaka gagwe bjale ke tše ke fo bona gore batho ba modimo a ke fo emelela ga nka fo hwa ka mogaka go sale ka mokgwa ke tlo feletša kae bana ba go tloša le ba bolayana bjale ke se sentirileng gore ke eme ke tlemo ka re ke a bona lehuši le letše ya batho a nna ga nka hwa ka mogaka e tloša le le mo go jwang bjalo ke bothata bjo ke bo swereng mogala bontšhitše ke eng ka mogae mama aowa nka go botša maaka jalo go nka go botša maaka ka ga le gore ba bangwe tše malatafatša ka gore ke a moloya ga mle mpona ke tšhabile ke jalo wa ntoya o ke moloye o dikile ba ke maotong wa gangwa gola ra ba ra motšea ra mo iša mothontsoko a fetse o fola mo a botša ba bangwe a re gomme ga lempona ke rialo a boela gona ka mo a dulang a re ga lempona ke rialo ke baka la mosadi lephele nna ya ga botsa ya go ba ke phela go nabo a re ka re ke le botša ka gore le phela nabo ba le nte e nkuša bohloko ka re mogalabi ke kgale ke nana ke na le bana ba 9 3 ye hlokofetše go phela 6 3 ye hlokofetšego a senke re hlapišiwa le yona ene ebile go bile le mahu a mantši a leng gore a senke bomma ba hlokofetše botata ba hlokofetše kgaetšedi jaaka di kgaetšedi yaka o hlokofetše maloba kgauswi banyanna ba ka ba hlokofetše le bona a senke re hlapišiwa a senke re hlapa re fo ba batho ebile mamogolo wa ka le yena o hlokofaletše gona ka molalapeng laka le yena a senke go rua sele magonna ma ke nyaka re tsene ka lapeng la gago ke no kwa bohloko ge tate a re le seke la nkama tabeng tša lapa laka mola o le mosadi wa gage o etla o llela go rena ge mosadi le monna ba tlogelana ba swanetše ba naganele bana ba swanetše ba naganele maphelo a bana ba bona ene nto ke tlong go botša yona mma go rena re tlo go thuša fela re tlo go thuša boima gobane o lapeng la tate mara tate še o dumetše go tloga gae go tla mo fela o gana go tla go tsena ka mo go bolela tša lapa la gaga ke therešone raite gore a se ke a bolela jale ba le raita gore o se ka bolela marobe le tharollo ya gore tša lapa la ka ko o di lokiša jwang
o ka se kgone gore ke tla re nna ke nyake go bolela mara ka se tsebe gore tša lapa la ka ko di lokiša jwang. ene sa go tla ba ko gore o kgonne go tla gape motetema ke kgole o kgonne go tla and then putsišo ko gore ge a itla keno o be a tseba a itla go diang o be a tseba a ya kae ka gore polelo ile wa radiong pitšeng tše kgolo go Motse Community Radio Station ene radiong a gone gore o tloa go bolela radiong wa seemoyeng ene mathata a leng ka lapeng la tate ke mathata a lapa la gage ge a nyaka rena gore re tle re mo thuše bale ka tata go rena o swanetse go phurologa bolele le rena ene a gone ye re yang go e bolela le yena ka kuo ke no rela re yeo re tlo no e bja ga botse gore re feleletša ditaba tše re di thomileng ka mo ka kuo seng gore ka kua re ye go dula fase a re a ke lefeng taba a re tlo e dumela rena mama se se leng gona ke se ge o bajwa mogala ba sa tsene re ka se go lebelele o ekgwa ra re ekgwa gobane mogala ba gago ganya ke gore o thušege ke duma gore mama o bolele mathata a gago le ya bana ba gago ntle le ya mogalabe le ya lapa le o leng ka gare ga ona mokgwa ke bona gore o hlompha ka re ke moruti a gone ditaola ka mo a gone o apere bura kereke e rileng ka mo ke ka montle ka mo ene ge ile moruti le baruti ba ba le mathata le rena dingaka re ba le mathata ene tšatši le lengwe mama o ka mpona kerekeng ye itseng a wa swanela go lebelela re wa emoremi a le mo ke le mathata ke swanetse ke ye ke nyaka thušwa kere motho ene boruti bokae ge a tlogela lapa la gage a iya go dula motseng o mongwe boruti bokae mowe bokae bona boruti boo ka gore jesu a ka se tšhabele lapa la gage a ya ka lapeng le lengwe ka mola go šala gone mathata ka botse ke a moduma tate ola man ke a moduma man nna ke goga boima batho ba modimo go kgopela thušo ke ba bitša ke bana e monšo wa ba bua ke beng ke re wa gamega o ba bua o le ka tempeleng mama o ba bua o le ka lapeng la gago wa ikwešiša ba bua o le ka ga gago le baruti ba swanetse ba satlhele ke mathata ka lebaka la gore batho ba bantši ga ba rate go bona malapa a bona a loka wa ikwešiša gomme le bana šiba ba bajo gone maemo a mangwe mama ge o šetse o le mo gona a gone motho a ka relang tate a re a go kgaola ka gore o tswa ga moremi a se ga moremi mo ke motse mo ene mo motho mo le mongwe ne right ya go tla go lla mo le bishop o mo ge ine mathata e atla mo re a bolela le yona o nkwešiša mama ke no rela re taba ya bophelo le e tsebele ruri gore le nna tšatši le lengwe le ka mpona kerekeng a ke nyako kwa motho o mongwe a mpotšiša gore ke tlile buang kerekeng ye a etšeng le nna ke tlabe ke etše yona ene go sa sa ga mpona mo re tla go nyaka thušo ene ga re re kereke e paletše batho re a thušana wa ikwešiša go ntšwa le se se šoa bajo o hlokofaletše ke ba bang bana a o ne boroko ka gae o wa bajwa le wena monna o tšwele ka gae ke mathata a lapa dilo tšeo ke mathata a lapa ene a gone gore o ka dula le mosadi wa ba le bana ba 9 le yena wa fetša wa tla wa mmona bole ka molong no e ke last bone o na le 30 years se se nkono re fatša bophelo ba ka ga geno gona ka mokgwa ba phelang ka mokgwa mama a tlhalosang ke ka mokgwa ba phelang yena le papa le gona le rena vela re kwane e se bana ba motho mara lena le tla kwana buang tlhogo gona terene itšwe le seporo lo kwana le bone le tšea kae kwano ka re santse le tšee kwano kua pele gore batswadiši ba le ba kwana tšentšhe dikosa ke ena ka re gana le bana bona le go ba sebene nna a ke rate ka mokgwa ka gore ga nka ka ngwana a bolela ka mokgwa mo ke re ke motswadi ke tata go lena motho a ke rate ka mokgwa bua le ena o na le go fokgotša bolela ona matšatši a re tshwenya ke nka tsengwe ya moselantšha thauma kore ebile jo ja mmata yona kore o ka re ke mpia mpe nka tsantse ga e ka re re ke lebantše ka mongakong ya go bona kore boa ka belo le leng ka re ke motho
walo ga e bona yena gore ba re ke yaka nka tsebe ga botsa bana ba gore ke ya mmago le nna ke tore nka tse ke tobekiša ka nna ke tlhoile nka tse ka mokgo mma gorena ge nka ba le mosadi ba re wa loya ke maekarabelo a ka jwale ka monna wa gage gore ke mo thuša a tlogele dilo tše ka lebaka la gore motho ga a loya gore a re go loya mma go bana baka go loya ngwetši ya ga moremi go loya koko wa ditlogolo tšaka ke swantše nna ka gore motho o tlile ka nna re tsebane re le ba babedi ke motšea motho o ke mo iše ditaelong a tlogele tše a di dirang ka gore gone jale ge re ka tla ra re ke tšhabile mosadi ola wa loya wa o sa tšhabele bana o ka se tšhabe wa tlogela bana morago gona go le monna o tšhabela motse wa gago o ra gore o tlo o tlhokomele ke ma a kere ge e le moloi a ba phethe ditaelo and then a swarege mose a ba phethe ditaelo and then a go bale mose tate ke motho o mogolo kudu mama ene moruti o moeletše re sepela mohlaleng wa gago ge o e ba le mathata wa tšhabela o ra re le rena ge re e ba le mathata re tšhabe na bana ba gago mama ba ka sekwane ka lebaka la gore bana ba gago tate o tlo ba le group wa gage o tlo fetša o e ba le group ya gago go gana ka mokgo tate o tlo ema le ba bangwe ba ema le wena ene ntongo le santšeng le tsebe kore ka gare ga di-group tše ge lena le ka bela robala la tlogela bana ba le ka mo gare ga di-group bana ba le bana ba bona ba ka se tsogile ba kwane gobane ba lwantwa tše e leng gore di ka gare ke tša batswadi ke šetše ke e bona gore ke be ke emelele ke šetše ke e bona gore a ga lehule ka ntši ya bana ba banake e tloša le ba sa tsebane gore ke bana ba motho bomma go bona sesi bana beno ba swanetše ba tsebe gore mama o na le stress sa lenyalo tše dingwe tša diphetho tše a tlabeng a di tšea o tlo tšea diphetho tše e leng gore di tlabe di se tša maleba ka lebaka la gore mama o tšea diphetho a le ka gare ga kgatelelo ya monagano o nkwešiša gone ba le ka mola gare ga lapa la bolena nkebe go tswe mama nkebe go ne polelo tše dintšhi kudu nkebe go ne le dipolelo tše dintšhi kudu papa a ka se tswa ka gae ge papa e tswa ka gae lapa la gage le šireletše ke mang bana ba gage ba šireletše ke mang bana ba gage ba tšee maele kae bana ba gage ba tle ba kry-e dimpho kae gobane ge badimo ba etla monga motse o tswile ka mogare ga lapa gona go tšea paki o ya kerekeng o ya go rere o re fa efe evangeli o re fa efeng evangeli ka gore a o re fa evangeli santse o be moruti o apare sutu mo o tšee mosadi o mmemo o re fa evangeli then o tšee bana ba gago ga go kgonagala le šalane morago ge e le gore le tsamaya ka koloi le tsamaya ka koloi ge e le kariki be kariki ge e le taxi re haekeng ka moka o tšee phuthego wa gago then o ye kerekeng ntane malapa a mang ba bona gore ka molalapeng le la go na le bophelo gonne le gape o ne o kgone o bona gore le ge kua ga bolenago go ka ba le mathata baagelwane ba ka se bitše mmago le papa gore tla le re solveng ka mo bana balo wena go ka ba le bothata le mogala ba gago le tlo solva ke boma ka gore papa go le mama go ka bo bona balo ene lena kwele ka bana e tswa mo tabeng tša bona tetebeleleng lena e ba ngata e tee tepopeng ka lena go bopagana batswadi ba ba tlo boelana mara ge o ka re ngwana a iya go mamage a mofatše papa a mofatše le thuba lapa la mmago lena le sa lemoga thakgang mama mola mama tše dingwe tša di-decision a di dire ka bomo tšea wena te tšee ka wena o ne le monna a no tsoga speech o swantse o nagane gore bana ba phela bana ba ba jo swantse o nagane gore bana ba ba fole jwa ka mo o ne stress sa gore molekane ya ka a gona ka maone sa go ja tse gore o tlo botša mang ene ba llela wena ko wena o leng ka moki so dilo tše dingwe re a tetlaiša ene dilo tše dingwe re tepakela mathata a le gole le rena ge e le gore mme wa loe ke maikarabelo a mang a gore a mo thuša botlogele tate o gona o sa phela ke maikarabelo a gage gonjale wena o phela ka go gamega o gama keng mo gongwe gama ke badimo ka dilo tše di diragang ka kua lapeng la geng dilo tša lena a di sepela gabotse le ne le di-stress gape sa batswadi le go batša ke baloi le go batša gape le ke gore megopolo a lena a ikhutše no phela e nagana dilo tše dintši ntho e diragang ka kua lapeng la lena la geno se ga se yona
ga se yona re ka di tlo šatše tša boloi gone jale tate ke moruti go na le mathata a mangwe a palela baruti ge o le moruti a o moporofeta ke rela re kwane ge o le ngaka ga o moruti a ke boloke batho nna mama baruti ba ne karolo nngwe bohlokwa kudu ye ba e berekang kudu mo setšhabeng o moruti ba go epeletše mola o ne o filwe nnewe ya go fa lentšu la modimo mara go tsena kua ga go gata moleko o swanetse o thuše ke mang jo re thuše ke ngaka goba moporofeta modimo a kry-a ka se re fedilo ka moka so mo go neng bothata a re thušeng baruti ba kgone gore phelela go sa ge re ba le mathata ba tle ba re phuthe ba be ba boe ba re nyadiše so ge baruti ba e ba le mathata ba tšhaba go tla go rena gore re ba thuše wae rena ge re ba le manyalo re nna re je ke ditlhong le ge re le dingaka re tloga re bitša baruti re tlang le bebele le tle le re nyadiše ene ba tla ba re balela re a tloga re nyala ga botse thui baruti ba ba gone ebile program e nngwe le nngwe ya lenyalo malome ka kapa e ne le mo go tshwanetseng gore moruti santse a šegofatše direng mara ge baruti ba balwa ba tšhaba go tla go reng ba tshwanetse ba tsebe gore mo bophelong ga re phele ka mokgoo ke bao malome ka kapa o ka bolela le bona a nna ke right moroka ya ke shapa so re tlo le thuša sesi malwetseng a lena mme re tlo le thuša taba ya motse tepoleleng le re botseng gore ka diabiwang re ka se tsene ka lapeng la tate a se a re dumela kampane ke thuše lena mebeleng ke bolaya ke loto ntate ke bolaya ke loto bošego gore ga re ka re ke a thoma ke tlhatlha ka mebuto bolaya ke loto ga bohloko-hloko go tsebile ke tepo tša kere ke yana le tlo ba lampolaya maoto a tlo baba mama bogolo bo fihlile meleko e fihlile di-stress di fihlile mathata ka moka a no fihlela godimo ga mmele wa gago a gone gore o tlo phela ga botse mama ene wa bana go nyaka go phela ga botse o godile mama bophelo bo šetseng ka bona tšea lerato la gago le iše mo go bana o phelele bana ba gago o godiše ditlogolo tša gago tlogela go te stressa ka seo bonang gore se tlo go bakela bolwetši mafelelong wa dula mola wa hloka mothuši thibela malwetši a tlang ka go nagana kudu thabela ba ba leng gona ge tate a tšwele phetha ditaelo ge e le meleko e tloge tate a apogele ke leswiswi a boe ka gae and then wena lebelela ba ba leng gona ba ba go fang thušo e amogele tate o tla boa ka nako ya gage re ka tsamaya re ya magweng ra ka la mafele le gona letšatši le monna a tlo boelang ka gabo a lebala gore ketse mothole wa lone le gona lona letšatši le etle le bao ba sepetseng ka gae re bolalang so ba topotokile ka kobo ba tlo tsoga ba tlo boela malapeng a bona nako e etle ke a leboga le re emele ka mola re ne ba bangwe re tlo bolela le bona thank you mo bophelong o nyaka mogwera yo ka motse Uncle Amozondi amankgakganyane wena a gone molato motheletši wa motse community radio gona fa le gona 96 number 3 FM re ne le ba mafelelo ka mo moroka ba ke bale ba beng ba tshwanetseng ke ba wile ka la bobedi e le ge mma Maila e le ngwana Manyaka re mo kgopetse gore a ye go kgoboketša a ye gore nyakela ba ga Maila a re nyakele le ba ga bo mabapi le mathata a bophelo ba gage ke mmeola wa tokološi ya go tloga e sa le ngwana ebile e godile gone jwale ya parajiase ka khupaete jwale ya mpharane jwale ba ga Manyaka ba ga nne wa tseba ke segile kudu mosegare ge mme a mpha repoto ya gore ba ga nne ba re nkebe ke tlile go bona ba mphe tšhelete ya go alafišwa gape ge motho e le wa geno moroka a hlaka o mmona le mola a sa go botse selo ge motho e le wa geno a bajwa o mmona le mola a sa bolele selo jwale nkane o sa mothuši ka yona nako eo o mmonang
ge a thoma a emelela o thoma gore na nkane o ile kua nke bontse o tlile mo gore na ra go fa tšhelete ye feng jwale ba be ba kwane le ba ga Maila gore ba tlo tla maloba ba ga Maila ba fetogile ba ra wa na dikoma di tswile re tlhokometse dikoma jwale bomme ba ile ba babedi ba bona ba le so ke ba ga ditšong ke dingwetši tša ga Maila ba nyeletšwe malapa ga Maila ba le so ka bobedi ba bona o mongwe le o mongwe o nyaletšwe lapa ke dingwetši tša ga Maila tše di nyaletšwe malapa ga Maila jwale ba ga Maila ba ganne go ba fegeletša ba ra wa nna re ka dikomeng re tlhokometse dikoma malapa ba nyaletšeng wona a ne dingwetši a di ne boroko ka gae bana ga ba ne boroko ka gae jwale ke ka baka le batlileng jwale metsotswana ye e šetšeng ke ile ge ke re go bona ke re jwale ka baka la gore ba ga Maila ba gona ba ga Manyaka ba gona ba kgekolo re ya kae re o bolela eng ba re ntate ka kapa re a hlaka re tethoele re tlile radiong ka gore re a hlaka go hlaka rena ka malapeng a rena a e leng gore di-family tša rena ga di nyake go tsena mehlako ya rena jwale ge re ka tle ra dula ra re a ba nyake go re fegeletša mola nna re ekgwa re tla feleletša kae jwale ba re ntate Moremi ga a no thuša rena jwale ke ka baka le batlileng o taba tša ge mme re di kwele maloba jwale o be a tlile le ena a tletse tša gage go ka gopola ga botse bentse ba tsamaile ba babedi jwale mma go rena o no titsebiša ka fao wa dumediša batho wa titsebiša go fetša o dule godimo ga dintlha fela re ya leboga thobela ke nna ngwana Modiše Maila ka saeteng la ka Stompo ke dumediša ntate ka kapa le ntate Moremi ke re dumelang le bona ba theeletše gae bona le theeditšeng ke re dumelang nna ke ne le bothata ke a tlhaka ka gare ga lapa ke nyaletšwe lapa ka lapeng la ka ga Maila so ke nyaletšwe lapa ga ke na le bophelo ka gare ga lapa lela ga ke na boroko ga ke na selo ka godimo ga masenke letšatši le letšatši go kuta dilo ga ke ema ka maoto ke ya saeteng tša dikereke ke re ga nke ke emelele ke ye ka dikerekeng ga ke fihla ka dikerekeng ke ba re go ne le se se leng gona ka molagare ga lapa go na le thokolosi yo nna mara ga ke e bone ga ke e bone ene bothata le motho a e bonang ke ngwano a ka wa ngwanyano o re yena o fele a hlakanela mapai le motho so motho ene ga mo lebelela ke motho e leng gore ke motho mošou ke lekgowa jwale ga ke e lebelela ke re aowa go ra gore e tshwenya ena noši nna e senke ke no kopana le bothata jo bo etšang jo mara re a sokola ka gore ga re robala ka godimo ga masenke go nola le go kitima dilo go ria dilo tše ka moka le tšhelete ka gare ga lapa ga ke kgone e swara ga ke gole ga go ne le income ke kirang ke golela bana ke golelang bana so tšhelete la ga ke thoma ke re ke a swara ke a e berekiša tšhelete la eno fela ka mogare ga diatla ke maka le gore boima jwa gore ke tle ke sware tšhelete ka mogare ga potla ganeng ke sentšeng pele ga Modimo jwale gone jwale ga ntše re ketima mo dikerekeng ba mpotša ka ena thokolosi yo mara nna a ka e bona ba mpotša gore yona e kona ka molagare ga lapa mo go bana e tshwenya ngwana o motee fela e tshwenya ngwana motee wa ngwannyana ke tla go thuša ka thokolosi o a tlotša ke a tlotša ke bolaya ke maoto ene ke bolang ke maoto gore e seke ka napa ka šala morago maoto a ke sale ka wa ka ya sepetlele ka go fa ka samente go tloga moe ga ntše go ya moraga ngwaga go feta ka wa ka le lengwe le gona ka mo ntlong jwale maoto a le ka mokana ga ona a baba ka moka ga ke tsebe gore ke kgobalo tšela ore ke yona meleko ya lefasa ke tsebe motho ga a nowa moroka motho ga a nowa e kwa ge a ewa ka ntlo bona o ile ka loto le lengwe a tla boa wa ka le lengwe ba nyako mogolofatša mma gorena re tlo go thuša ka malalapeng le la o nyaletšweng lona ke gona ba reng ba busy ka taba tša dikoma alright kudu o hloka thušo ya go raka thokolosi re tlo go thuša mama re go berekele thokolosi tsamaye re tlo go thuša mama re go thušetše ngwanowe thokolosi e mo senya go madi
tabakgolo ke kwisha ke ye bohloko mama go gana go tla mo bagamanyaka mme ebile a se ke bolaya le yena ka re go ne information e fitlhileng go a buta ka labohlano fong bangwe ba bolela ba re nna ke fitlhile mo ka re ke nyakontšha mme boloi ka kwa jale a buta ka šetša mfounela jale ka bona ga a go tlo ba bose gae le wa magweng a mfounela kong jale decision nna ke tseng bona ga ba kwane nna jale ka kuša mme motswadi le yena o dikolo founetse magweng jale ka bona go tlo ya go yena jale go pala o ka re ge e le gore ke kwele ga botse maloba mme o ile o nyaka thušo ene ge lapa le ne thokolosi a re re ke ya ka fao mme šule le yena wa lla gore ke tshwenya ke thokolosi maloba o boletse gore mama wa ba jwa dilo ga di loke o hloka thušo ya dikalafi ge ile gore ke go kwele ga botse wa be wa re o bone selo ka gae gora gore o hloka thušo ra re ka se go thuši ba geno ba se gona go ba bogadi jwale ke sa tsebeng gore ba ka gae ba ikwele jwang ba ka gae ba nokwile ba theeletse go tšagang jwa ge ke bolela se ba ntheeleditse jale bona ba se tšee taba tšela ba di bolela ka mokgweleng gore ba nkwele ke bolela a ba go kwa gabotse so ke nagana gore lebakeng la bomama malome ka kapa re tlo ba thuša re tlo le thuša mama ra bona re bereka jwang and then re tlatle re emela ba ga maila fela le kry-ile thušo and then bohloko bo etswa bo tswile nyana mo go lena then tše dintše ba tla tsenang ra bona ka bona gore ba ka tlaneng a kere dikomadi ba lošaneng go sasane ke raka mokibelo thokong ya ba ga maila bontate ba be ba e tla le nna mo beno ba bathegi motho o a tsebang ka ga ditaba tša lapa le la gabotse ke setlogolo sa ka mo lomphile difounwang ge le monyaka le mo founele ke yena a tsebang ka gore mafata ga a tloga ka kua a ya ka kua setompo ba e beno ba a ba kgopetse gore ba nthege ka ge e le gore yena o kgolene wa ba jwa o ile ge le bolaya le yena ka founu o tlo kgone le botša ditaba tša lapa lele mma gorena go tloga o tlogile mo beke ya go feta ditlaišego tša ka lapeng la gago monna o mokopana o e leng gore o sa le a tlhehla le wena go tloga o sa le kgarebe ebile o tsofala le wena go tloga mola wa tloga mo maloba go fihla le kgono seemo se bile kaonenyana kapa se bile wes go no swanne le ga mehleng mothako mo kopano le ka modirang mo ne go ntshwenyane o kgone o tšea mengwaga ke sa mmone ngwago mongwe ke no kwa nketela go ra letlalana le boelang kore go ra gore go ne nako e nngwe o kgona go nore ai no mo ke shapo o kry-ile segolana se sempsa ge se molapiša o gopola maropeng ke nagana go bapala ka bana baka go ne ngwane o mongwe ka wa ngwannyana o la go agabetseng founu o ile a longa a bona ile la buta go digwageng kang ao go ga mothakola jalo fela ya kua baneng a ka se tlogele go ya a ka se tlogele go ya ka baka la gore a kere lena le a tsofala mma gorena jwale ge le tsofala yena o a tsofala mara matla ga ge e sa le a mantši kudu a e leng gore a ka kgona ke motho o moswa e sego mokgekolo jwale ka ge le kgopetše gore e seke ya ema ka lešimego wa tseba go kweša bohloko gore moroka go ne difamily tše dintši tše e leng gore re kgona go nyala ngwetši tša malapa e le ge re tshwenya ke badimo ba ga borena e seng ba bo batho ba and then ra nyala ngwetši tša malapa ra di beya ka mo malapeng a ga borena ge re fetša ra se hlomphe ngwetši tše mola di re hlokomeletše malapa a borena di reagela malapa a borena a palelang rena a paletšeng rena ge batswadi ba fetša go robala ra fetša ra se hlomphe ngwetši tše ra se hlokomele ngwetši tše and e kweša bohloko ka baka la gore go ne le batho ba bangwe ba e leng gore ba nagana gore ge motho a dumela go nyalwa lapa go ra gore o hlakile kapa o paletše ke bophelo
ke ka baka le leng gore bontši ba batho ba feila go hlompha dingwetši tša malapa ene banna ba dikgoro nke ba tithute taba e ba e tsebe gore ge ngwetši e nyalelwa lapa ka gae a se taba gore mohlomongwe tšatši leng go o ka ya gore ke o tamiša konwa te ya maswi go o fitlha ba go tima teo ya maswi napile gore a re ka mola a e sa le gara ngwane ago a e sa le gara mogolo ago a e sa le ga koko ago ke phošo taba yewe ke phošo ka baka la gore dingwetši tša malapa di a tlaišega moroka di a tlaišega kore ke tloga ke dumela kudu gore ge ke ne le lapa la ka ke la ba ga maubane ditlaišego ka moka ga tšona tše di welang ka mo lapeng laka bomfoetu ba swantše ba kwe bohloko ka baka la re ge go ekgwa nna gore a re lapa la ga bo bona le agwa jwale dingwetši a se tše fela dikgorong tše dintšhi dingwetši tša malapa di a tlaišega ya bona ene e kweša bohloko gontšwa le bona balla ke ba babedi ba kgopetše bathuši kore go no tlhokega gore ba no re ka ge rena re sa le ka mo a re tsweng re no romela mo teng go ba babedi a ke re go njwa le ge re le ka mo re le 4 re ka no romela selenge se rena re le ka mo re tlhokometse ntongwe le nngwe wena monna fegeletša bakgekolo ba nke ye go ba kweša wa e bona bale go no kweša bohloko gore malapa a bakgekolo ba ba hlokomelang ke malapa a ga borena ene ngwetši ya lapa ke pheko ngwetši ya lapa e tliša kalafi ngwetši ya lapa e bula dilo tše di botse kudu mo kgorong mara fela ge re ka se ihlokomele re tlo boela ra ba le mathata re bile le ona mmagorena bommagorena re tla le thuša re ka se kgone go no re emeng nako e telele go tša dithokolosi a di tlogeng re tla šalela ke tšela tša malapa ya re tla šalela ke tšela tša malapa and then ra bona gore re a bereka jwang re a leboga le re emele ka mola batswadi baka re o fa mmino wo o ratang e ka ba wa afrika jazz re o fetolela moka house gospel hip hop soul goba amapiano bošego le mosegare ka re mogwera wa gago wa potego 96.3 FM your friend like all 96.3 FM se goba mariga dula le re batho ba di tsebe ke moka o mollo mongate tshwarele ge ka ba di gona ke nagana gore ke nako ye botse metsotswane e šitšeng e mebedi eke mohlomongwe molaetša o ka fihla ditsebeng tša batho ya a ke go leboge kudu malome ka kapa re na le sejari re bulang ko Groblersdal kgwedi e tlang lefelo la rena ke le lennyane re ne kgopelo ya gore mola lefelo lela ba ba dumang go tla ba buke re tlo thoma go tšea megala ya bao e lego gore ba buka gore ba ka tla ka letšatši la gore lebaka le legolo la gore re gapeletšege gore re buke ke di-packing pleke ya mola re berekang gona and then e re gapeletša re bereke ka di-appointment kudu Groblersdal and then ge e le gore one molwetši wa tšhoganetšo batho ba motliše ka ga moremi ge e le gore go na le molwetši wa go lahlegela ke mogopolo ba tla re botša ba re founela ra ba director gore ba iše kae but kua Groblersdal ke tlo bereka ka matšatši re thoma go tšea megala ya go buka go thoma gone jwale ge ke seno ba tlo ba fa dinomoro tše kudu ke bereka ka batho ba malome ka kapa batho ba ileng gore ba sepetse kudu ba bona dilo tša bona di sa loke ba hloka special consultation gore ba hloka gore go phekolwa ga bona goba
consultation ya bona gore ba fiwe nako ba khotsofatswe kudu ke ba khopela ka Groblersdal re tlo ba fa letšatši and then tšatši leo go tlo ba go ne nna fao ba ka founela dinomoro tše tša 067 4871 736 067 4871 736 nomoro ye ge o e founela wa ba hlalosetša gore ke kgopela go bona ngaka mabapi le tabeng ya go tla re tlo tla re le balapa ge le ne le molwetši le boleleng then re tlo le botša gore le tle kae nomoro ye ke lefang yona ye ke ya Groblersdal fela a e tsamaelane le tše dintša ka kua gae a e tsamaelane le mebereko mengwe ya surgery ya Janfes e bereka ka Groblersdal fela ge e le gore o nyaka go buka Groblersdal o founela nomoro ye and then ba tlo go ngwala and then ba go botša gore dilo di sepela jwang 067 4871 736 wa ba hlalosetša gore o duma go tla neng and then wa kgona go ka kry-a thušo ke tlabe ke bereka fao magagešo ke thušana le magaga bolena nako ngwe go bohlokwa go ya ngakeng o ye go consulta o kwe o kwešiše o ye go dula fase gae o nagane and then re go odele ditaelo tše e leng gore re a tseba gore tše di sepelelana le mathata a gago so ba e leng gore ke kgale ba tsamaya go swana le manyalo a go swana le a bokoko a go hlotša go bohlokwa gore ge bana ba bona batswadi ba bona ba le so batle le bona re dule fase re ipolele le batswadi ba ge go kgonagala nke re dule fase re bolele le bona re ba bee ka madulo go ba ka gare ga lenyalo nako e telele magagešo o feleletša le megopolo e feleletša e go bala so batho ge ba le sola ba hloka ditaelo ene batho ba ka ba thušang ke bana ba bona so ka mokibelo re no ba le modiri wa dialoga ka kua gae sontaga a go ne mo re yang ngaka o tla ba bereka ke tlabe ke le ka kua gae ke bereka mantaga magagešo ke tlabe ke le ka gae ke bereka la bobedi re bereka ka Janfes la boraro ke ga Mremi la bone ke bereka Janfes la bohlano ke ga Mremi so letšatši la go ya go bereka ka Groblersdal ke tlo lefa lona se ke ratang go tsebiša batho ke gore go ntšwa le re buletše ba e lego gore ba tlo buka go tla go swana le batho ba di-business batho ba te tsebang gore ba phela ba le busy ke ba fa maele a gore ba buke Groblersdal ka lebaka la gore ba tlo kgona go tla le go tsena le go tšwa ba kgona go ya go bona tše dintša bona tša dikgwebo go ka swane le ge ba tlile ka gae ba ema line le telele ka fale then wa kry-a batho ba sa thušege bale ka gore dialo magagešo ke leboga thata thekgoa lena ka kgopelo kgolo gore kua Groblersdal re tšea batho ba e leng gore ba bukile magagešo malome ka kapa a ke leboge thata go sasa ke Mandela Day re tla be re keteka matšatši a tata ke lebogile kudu ntate malome ka kapa pele nka e tswalela ke kgopela o bušeletše nomoro tšela tša ka Groblersdal gape nomoro yela ya ka Groblersdal ke go biletša yona motheeletše ke 067 4871 736 067 4871 736 ke number ya ka Groblersdal o ka e founela kudu ge e le gore